Bona tete na bona yeye nde di ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásû ó dina lá tetɛ́ múna na mudímu sáŋgi. Amen. Ó nyóla jówɛ lásû lá bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄, di malá ó laŋga ó kálata ɓebísédí ɓepasi ɗôm na ɓelálo mwembá mlóndɛ́ lɔmbi ná di maláŋgá mɔ́ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé ó kálata sú na ɓolí loŋgɛ lâm. Mwatánù na mɔ́. Na ɓolí loŋgɛ lâm nakóma pɛ́ mayá. Na óɓɛ́ motáɓwá ó ɓolé yé ndé mbá. Ombwá na ɓolí loŋgɛ lâm ó ɓolé dimbánjé. Ombwá na ɓolí loŋgɛ lâm ó ɓolé dimbánjé. E Kristo Yesu obodi na mbálɛ omómɛlɛ pɛ́ njé di ɓolédi nɔ́ wá e njé di ɓolédi nɔ́ wá. Na msɛ́ e aláŋgɔ́ ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Ɓebísédí ɗôm na ɓelálo mwembá lɔmbi ó tên é tila ɓɛ̌ ná ndé ɓɛ́sɛ̄ ɓá jaí ó wásē ɓá mɛndɛ́ jówɛ mɔ́. Ɓá ɓéná mína mábū má sí tilaɓɛɛ nátɛna ó ɓeɓotédí ɓá wásē ó kálata loŋgɛ́ nyá múná m'ɗɔŋgi nyéná núɓwáɓɛ́. Amen. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ di númsɛ́lɛ tɛ́ mún mwembá ɓwǎm̀. Jena dí wɛlɛ́ ó sɔ́ŋtanɛ ná Yesu a ɓolá ɓɛɛ kajaɓea. Nde dín ɓola ɓɛ láō kajaɓea. Dí tómbi ɓotea ó ɓeɓotédí ɓá wásē. Ŋgé é mapúlɛɛ́ kwálɛɛ́ ná ŋgé dí wɛdínɔ́ ó seŋga myaŋgó ó nyóla lokóli ló ɓálá mbúwɛ́ŋgɛ̄ mɔ́mɔ́ é súkánɛ ndé. Ye ndé léɛlɛ lá njɛ́ é tá e míndɛɛ́ tómbɛɛ́ eɓánjá tetɛ́ a tá a mátɛ́sɛ mɔ́. Lakasá pɛ́ ndé dí dibíɛ́ na ɓɔpsɛ lá nyólo ó nyóla na Kristo Yesu mɔ́mɛ́nɛ́ ó téɓedi nyá pása mwembá na ɓókwedi ɓáō abú ewolo á kwálá ná nyólo áō ní ní búáɓɛ́ é kwádi ná ní mɛ́ndɛ́ búáɓɛ́. Tɔ ónyólá mayá máō é kwádi ná má mɛ́ndɛ́ kómaɓɛ́. A ɓándolo ye sɔtɛ́ ná Kristo a ɓolá ɓɛ kajaɓea e ndé á ɓolá ɓɛ́ pɛ́ mɔ́ ɓotea ó ɓeɓotédí ɓá wásē. Kɛ́ bisɔ́ ɓéná dí mātombwanɛɛ́ ɓowɛ̌n ɓwá yêne ɓolédí di ɓélá ɓɛ ó seŋganɛ mɔ́, di ɓélá ɓɛ ó jembilanɛ mɔ́. Ye tɛ́ ná a ɓodí nyólo áō, bisɔ́ pɛ́ dí ɓole nyólo ásū tóŋgweyana dí yɛlɛ mɔ́ ka póndá mbéndá Yehóva. Ndé dí ɓole pɛ́ mayá másu tóŋgweyana shwɛ lásū lá musúsú mwásū mwé wekedi mɔŋgɛlɛ másū na byala ɓásū. Di ɓole longɛ lásu ónyólá eduba mɔ́ Kristo. Ó níponda e mɛndɛ́ ó liɛlɛ nyólo ná ó eyoɓo na ó mudi dia ɓé di bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá di. Á swɛ́lɛ bisɔ́ ó ɓôn ɓodú ó Kristo Yesu nyábundeya. E tɛ́ŋgɛ́ ŋ̀tɛ́tɛ́ ná dí ɓole wá masóma, njó asú wa masóma, ónyólá eyala ŋgɔ́ á longɛ. Óŋgwanɛ́ bisɔ́ ó ɓola manyólo másu, ó seŋganelɛ́ eyalá ŋgɔ́, na ó ɓola mayá másu, moŋgo mɛ́sɛ̄ má dín longɛ wâ ɓé dinɔ́ bisɔ́, ó búsisɛ edúɓá dí ná lá Kristo Yesu musungedi ásu. A asú mwɛ́ ó ɓetɛ́medi ɓá mudí, a nɔŋgɔ́ nduta asú ó eyoɓo ná dí wɛlɛ toŋgeya na swɛ́lɛ́ ásū lá nyólo. Ó já asu mwɛ́ ó ɓetɛ́medi ɓásū ɓé eyoɓo na dí wánde dikakí lásū ó mudí. Ɓeya bisɔ́ ndé dí, na nínika é ɓɛ́ ɗoŋgo lá mukúsa ɗoŋgo lá múnányū é, nínika é ɓɛ́ ɗoŋgo lá muɓóedi na moto a ɓeboa, ɗoŋgo lá mbóa tɛ́ na ekombo ásū, ndé se pɔ́ndí á mwembá mɔ́ŋgɔ a sáŋgó ó Kristo Yesu nyábundeya. Amen.